Fan hyn ynghylch y Defaid, ni wedi cyrraedd y dosbarth ola yn yr dosbarth ar gyfer unrhyw fryd Iseldir neu Cyfandirol arall. A mae'r beirniad wedi bod yn mynd rhagddi drwy bethau. Mae Gethin Hafod dyfu fan hyn o Bonsenni wedi bod yn cadw golwg ar y cyfan. Mae'n gweud bod e'n cael tipyn o waith rhannu rhwng rhain. O'n i'n siarad efo gynnau yn gweud hwylo beiau mae e'n neud yn y pen draw i gael tynnu rhain nôl. Ie, mae'n dipyn o challenge i ti'n modd i gael gwybod digon am pob wahanol bryd i gael penderfynu p'un sydd ar rinweddau gorau i ateb y bryd, ond mae fel sy'r Oxfords a Rouges sydd wedi tynnu'r llygad hyd yn hyn. Bydd diddorol i weld beth digwyddith fan hyn nawr ag dosbarth yr wyn menyw wrth gwrs. Mae dosbarth bach eitha da fan hyn, maen nhw'n gyson. Ac wrth gwrs, bydd rhaid i fe mynd trwy cegau nhw a checo'u traed nhw pethau ac gweld beth mae'n ffynsio fwyaf yma. Y beirniad wrth gwrs yw Peter Williams o Sir Fynw i fe gath y dasg o wneud yr brydiau Iseldir ddoe hefyd. A oedd e'n gweud bod honno'n dipyn o her a bod e'n trial mynd trwyddyn nhw i ddechrau yn edrych am rhaid gofyn bod yna feiau sylfaenol arnyn nhw. Hynny yw, oedden nhw'n rhisel ar eu trad, os yna feiau yn eu danedd nhw, bod hwnna'n rhywfaint o help, achos siwt i'ch gymharu brydiau sy'n mor wahanol a'i gilydd. Wyt ti'n iawn, a fel wedys i ti'n bod, os oes rhywbeth o danedd gwael, wel mae hwnnw'n allan o'r equation yn y man cyntaf, dim eisiau edrych lawer agor ar honna. Ond yn anaml i chi'n cael rhywbeth yn dod i'r lefel hyn sydd yn wrong yn y ceg. Mae'r un adre fel rheol. Ond mae pethau bach man iawn sydd yn gwahanu'r Defaid hyn. A pob clod i'r arddangoswyr hyn am y ffordd maen nhw'n troi nhw mas. A mae e'n gwaith caled i aros mas fan hyn. Weithiau am awr, falle dibynnu beth ydych chi'n dangos, mae'r peth o'r classes mwyaf yma. Allwch chi fod ma moes. Ac pan mae 30 degrees, mae'n gwaith caled i'r dyn ac i'r anifel. Ydy, yn sicr. A nath y beirniad gael yr wyn benw yma nawr i gerdded o gwmpas y cylch. Beth yw nod hwnna? Beth mae'n trial edrych mas amdano fe trwy'n neud? Wel, ti'n bod, mae pob anifel mwyn byw ac mwyn para. Mae rhaid i nhw bod mewn sefyllfa i gerdded yn rhwydd ac i gerdded am flynyddoedd. Ac os nac nhw cerdded pan nhw'n yn ifanc fel hyn, fydde ddim lawer o gobeith iddyn nhw pen bydden nhw'n hun. So fydd yn edrych i weld bod nhw'n carlamu fel ddylen nhw, a bod bob coes ar bob cornel, a bod nhw ddim yn troi ar eu coesau, a bod ddim cernau mawr dyn nhw. So fydd yn edrych yn fanol iawn. Mae'r coesau a'r cegau na'r lan le mae'r blaenoriaeth. Ac wedyn, os ydy hi'n ddafad, mae'r edrych ar y cader i wneud siw byna ddau teth a pethau felly. A mae wedi cymryd rhyw olwg o bell ar y dosbarth yma nawr. O'n i'n mynd... Ydy, ochr draw i'r ffens nawr y termaidis, a mae gyda chi'r... A mae e'n cymryd y camau... Mae'r rhaid golchi'r dwylo o ran hylendid cyn mynd draw, ochr draw. Fydd na rwy'n ma o deffro siwr yn cadw llygad i wneud siŵr bod popeth yn cael ei gwneud yn gyfreithion neu... A mae e'n bwysig, yn dweud, achos chi ddim eisiau i'r heintiau yma i ledu yn wedig mewn rhywle fel hyn, lle mae gymaint o Defaid. Yn union, achos mae rai o'r fflocs hyn, dyn nhw byth yn prynu ddim byd mewn heb law mhwrdd. So mae'n holl bwysig, pan maen nhw'n dod i sioe fel hyn, nhw'n mynd ar rhywbeth adre gyda nhw'n barod. Nawr mae'n edrych ar y Rouge mynd ac mae rhaid i fi dweud, mae'r teulu teit, mae stoc o ansawdd dyn nhw. Be dyn nhw wedi gweld hyd yn hyn, maen nhw i gyd o ansawdd uchel. Hon eto, coesau da, a wedyn ni'n symud ymlaen mynd i'r dorper a'r pen di yma. O'r holl dorpers dwi wedi gweld, fan hyn, hon di'r un dwi'n ffynsio mwyaf, mae rhaid i fi gyfaddau yr oen fenw. Honna sy'n fwyaf trawiadol. Mae rhaid i fi gyfaddau. Dwi ddim yn arbenigo yn dorpers. Ond maen nhw'n unigryw iawn yn dyn nhw, jyst o ran eu lliwiau nhw, y pen di a'r corff gwyn. Wel, na fe, mae'r beirniad wedi cael ei golwg dros y dosbarth unwaith, a fydd e nawr yn cyffonnu i benderfyniad. Ddawn ni nôl maes o law.